du Québec, Biz. Écrivain, rappeur et scénariste, Biz, de son vrai nom Sébastien Fréchette, est membre du groupe Loco Locas. Le trio a fait paraître 4 albums de 2000 à 2012, soit Manifestif, In Vivo, Amour oral et Le Québec est mort, vive le Québec, et a remporté 3 Félix, dont celui d'auteur-compositeur-interprète en 2005. La formation a aussi publié 2 recueils, Manifestif en 2000, puis Poids Plume en 2005, permettant au lecteur de goûter sa poésie dense de références intertextuelles et de métaphores. En parallèle à sa carrière de rappeur, il s'attelle à une carrière dans la littérature. Virtuose de la langue, il jongle avec les mots et les lettres. À titre d'auteur, il a publié 8 romans chez Le Méac, soit Dérive en 2010, puis La chute de Sparte, Mort-terrain, Naufrage, La chaleur des mammifères, Cadillac, Les abysses et en 2021, L'horizon des événements. Il publie aussi en 2018 un livre pour enfants, C'est Flavie. En 2012, La chute de Sparte a reçu le prix jeunesse des librairies du Québec et le prix du livre jeunesse des bibliothèques de Montréal. En 2015, Mort-terrain a remporté le prix littéraire France-Québec. Il a aussi co-réalisé en 2002 le documentaire Maudite machine, co-scénarisé en 2018 l'adaptation cinématographique de La chute de Sparte et co-animé en 2020 le documentaire Oka, 30 ans après, diffusé sur la chaîne Historia. Depuis 2011, il collabore au club de lecture de l'émission de la radio de Radio-Canada « Plus on est de fous, plus on lit ». En 2019, il obtient la distinction Mérite du français dans la culture, décernée par l'Office québécois de la langue française pour sa contribution à l'usage, au rayonnement et à la mise en valeur du français, ainsi qu'à la vitalité et à l'enrichissement de la culture de la langue française. C'est notamment pour son talent à jouer avec les mots dans une poésie innovante, pour sa promotion du français dans un style musical et pour sa contribution à la vitalité de la langue française et à la sauvegarde du patrimoine linguistique québécois que le Conseil supérieur de la langue française lui décerne l'Ordre des francophones d'Amérique. Biz. Bonsoir, mesdames et messieurs. J'aimerais ça saluer et remercier les musiciens. Ça fait du bien. Ça fait du bien d'avoir de la musique vivante qui nous fait vibrer, pour vrai. Je suis particulièrement honoré et touché de recevoir ce prix. Et pour paraphraser Gaston Miron, je suis sur la place publique avec les miens et la francophonie n'a pas à rougir de moi. Je suis heureux et fier, je peux le dire, et ému aussi de recevoir ce prix parce que, notamment à cause de sa dimension continentale. Parce que je confesse qu'en tant que Québécois, j'ai longtemps pensé que le Québec était le seul dépositaire de la francophonie en Amérique, ce qui est évidemment faux, comme en font foi toutes les réalisations qu'on a pu entendre ce soir. Et en ce sens-là, ma réflexion identitaire en tant que Québécois francophone, elle a évolué au fil de mes lectures, mes réflexions, mes voyages aussi dans l'Ouest, en Acadie et même aux États-Unis aussi. Et de sorte que maintenant, j'ai opéré un désenclavement identitaire dans ma façon de me percevoir comme francophone. Et j'arrive à la conclusion qu'on va s'épanouir tous ensemble ou disparaître chacun de notre côté. Et en ce sens-là, j'aimerais dédier un texte de Loco Locas qu'on a intitulé « Les géants », justement, puisque vous faisiez allusion aux géants de la francophonie. Texte qui aurait pu être écrit pour cette intronisation, tellement il est à propos. Je le dédie à vous tous et vous toutes, mes co-récipiendaires, dont l'acharnement et la résilience forcent l'admiration et le respect. Donc, pour vous, les géants. Nous sommes issus d'un sol immense qui nous a tissés métissés, rebut d'un brin de laine tressé, très serré, sans couture, au sein d'une ceinture fléchée,
comme quelques queues clinquantes de comètes effilochées. Et si l'on suit le fil de notre texte, il mène à la sortie du labyrinthe de Pan qui nous éreintent depuis qu'ils ont mis nos torts dedans. Ils ont conquis nos territoires, pillé notre histoire et volé notre mémoire. Avec leur thèse de fou, ils nous ont dit « Taisez-vous, vous êtes comme Thésée, sans sa ficelle, perdu, déboussolé. Vous n'êtes pas vous, vous êtes nous, vous êtes dissous, vous ne valez pas 10 sous. Notre substrat vous subsume et la comparaison vous consume. » Faux. Nous venons d'avant, nous sommes antérieurs. Nous sommes des créateurs, pas des créatures, pas des caricatures. Notre maison n'a pas de cloison, mais 4 saisons. Acclimatés au climat et faisant fi du frimas, nous avons parcouru par ces artères tout un continent titan. Notre espèce aspire à l'espace et son empreinte est partout. Tapis dans la toponymie, gravé dans le granit, arc-bouté dans les arches de nos dingues digues dignes de la muraille de Chine, dans les champs essouchés sous la lune et les racines d'un être qui ne peut plus plier. C'est une histoire riche, qui n'est sur aucune affiche et qu'on a laissée en friche. Dans nos caboches, ce n'est que roche et fardoche, cosmogonie à l'agonie dans le tome fantôme de nos mémoires moisies. Sur nos épaules, on porte pourtant le pack-sac d'un passé épatant. Mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Sitôt venus au Nouveau Monde, on a dompté les hivers et fabriqué de la terre. On avait la tête à la fête et le cœur au labeur. Opiniâtre, on n'a jamais laissé mourir le feu dans l'âtre, car nous avons la tête à Papineau. La clairvoyance de Jeanne Mance, les babines de la Sagouine, la longue langue loquace de d'Acosta, le cœur corsaire de d'Iberville qui envoie en nos veines le pur sang mêlé de Riel et des Premières Nations. Nous avons l'aviron de Radisson, la vigueur de la Vérandrie, les jarrets de Joliette et tous les talents de l'intendant Talon. En somme, nous sommes des surhommes uniques, générés par le génie génétique de l'Europe et de l'Amérique. Inéluctablement, nous voguons vers le néant. Mais allons-nous mourir en nains quand nous sommes nés géants? Merci, vive la francophonie. Wow, merci Biz. On voit que la langue est aussi une musique qui parle droit et fort. Merci.